Bang, ntar lu nih, lu apa-apaan rame-rame bawa rombongan kemari? Lu kagak lihat no juragan gua lagi ada hajat? Oh, juragan lu lagi ada hajat, Bang? Lah iya, lu kagak lihat itu. Eh Bang, kalau begitu makan sekoteng di pasar Jumat, pulangnya mampir di Keramat Jati. Jauh amat, Bang. Ayo datang Bang rombongan dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Oh, jadi lu kemari udah punya niatan, Bang? Iya Bang. Pengen dihormatin? Iya. Eh Bang, kalau makan buah kenari jangan lu telan biji-bijinya. Selok selok Bang. Eh Bang, kalau lu punya niat datang kemari, gue pengen tahu tujuan apa maksudnya. Abang kagak dikasih tahu sama tuan rumah? Belum tahu gua. Kagak nonton TV? Lu kata liputan 6. Enggak dengerin siaran Benz Radio. Lu kata gua cablak. Enggak dengerin siaran di masjid kelas. Buset, nyumpain gua mati. Buset, dah. Barangan lu. Eh Bang, pergi kondangan ke rumah Pok Mar, pulangnya mampir ke rumah Haji Mari. Terus? Kalau bukan lantaran Pok Ega yang udah Bang Rian lamar nggak bakalan nih. Ayo bawa kemari. Apa lu kata? Pok Ega? Iya Bang. Sembarangan. Bang, di kampung sini yang namanya Pok Ega ada bejubel. Ada Kang Jamu, Kang Cabe, Kang Pecel. Yang mana lu sebutin? Tukang jamu, tukang pecel. Banyak, sebutin nama babanya kali aja gua kenal. Gua tanya Bang Rian dulu. Tanya. Bang Rian, nah, Pok Ega anak siapa? Anaknya Balutan Boji. Hah? Anaknya Balutan Boji. Wow. Anak Palutan Poji katanya Bang. Palutan Poji? Iya, yang gua denger gitu. Kayak gua kenal ya nama, nggak asing. Siapa Bang? Anaknya siapa namanya? Siapa? Pok Ega ya? Iya. Cakep gak? Pasti Lu cakep. udah lihat? Belum. Buset, cakep aja, gua kan udah lihat kali. Jadi Pok Ega yang blam-blam. Iya, itu dia Bang. Mantan gua. Buset, mantan dari mana? Ntar dulu. Babanya mantan majikan gua. Lu membantu dong. Jongos gua. Buset, eh. Jadi lantaran Pok Ega anak majikan gua. Iya Bang. Eh Bang, kue loyang, kue bolu matengnya di pasar ikan. Apa jauh banget? Eh pasang kuping lu, kagak sayang mau ngambil anak majikan. Dulu, dulu. Apaan sih? Maksudnya apaan nih pakai bobo nyawe Bang? Buset, gua pakai bobo nyawe. Iya Bang. Jadi lu kagak tahu? Kagak tahu Bang. Beneran lu kagak ngerti? Beneran kagak ngerti Gua Bang. mau kasih tahu. Mau. Wah, kalau begitu lu dengerin baik-baik. Bang, jalan-jalan ke tengah rawa. Apa jauh banget sih lo? Ban motor pecah. Waduh. Tambel pakai ban serep. Terus Bang. Eh lu kenalin deh gua jawara. Lo jawara Bang. Oh, yang nguasain pasar Citerep. Abang yang nguasain Citerep. Ditanya lagi. Gua perlu bantuan lu. Cilengsi. Lu tahu pasar Cilengsi? Cilengsi. Cibinong. Lu tahu pasar Cibinong? Cibinong. Di jantung. Lu apa pakai jantung jauh banget. Lu tahu barangan siang? Tahu Bang. Tahu kan lu? Tahu Bang. Itu wilayah kekuasaan Abang. Siapa bilang kekuasaan gua? Emang apaan? Terminal goblok. Toyol-toyol bobo dong Bang. Gua nyebutin nama terminal. Terus Bang. Eh, sekarang begini aja Bang. Lu bilangin nama majikan lu suruh beli nampan-nampan ditaruh di atas panci. Apa ke atas panci? Eh, daripada niatnya gak kesampean lu bawa pulang aja nama majikan lu kawinin sama panci. Buset. Juragan gua lo mau kawinin banci. Eh, emang apa? Mendingan dia aja Bang yang mukanya kayak bulu hidung lo kawinin banci. Eh Bang, ibarat baju palang basah masak nasi udah jadi bubur. Kenapa jadi bubur? Biarpun ayam mati berkalang tanah setapak aja kagak bakal mundur. Jadi lu kagak mau mundur? Kagak bakal mundur. Gua tanya kenapa lu kagak mau mundur? Kejeblok besan gua mundur Bang. Benar juga ya, besannya bererot. Iya Bang. Kagak mau mundur juga? Nggak mau mundur Nah, Bang. kalau begitu kepiting mencapit kerang, kerang ngumpet di balik batu. Apa dia pakai ngumpet Bang? Pasang kuping lu terang-terang, hadepin gua punya jago satu persatu. Oh, jadi kalau mendapat perawan sini kudu berkelahi Jangan syaratnya. kata perawan, nenek-nenek lu colek berurusan. Emang kalau emang begitu syaratnya, bintang seawan-awan ayah hitungin beribu satu. Terus, Berapa banyak abang punya jagoan ayah hadepin satu persatu. lu yang mau ngadepin? Siapa lagi kalau bukan? Lu. Siapa lagi? Berarti lu yang mau ngadepin? Gua yang hadepin. Gua lihat. Pengen Bang? Buset, galak juga. Jadi lu berantem sama gua? Berantem. Lu berani sama gua? Berani. Buset. Nah, tuh. Tahan dulu Bang. Pakai ntar dulu. Baju gua pakai bike clean. Terus, Putih banget gua buka dulu. ada orang berantem pakai di paus. Bike clean Bang. Lagian orang hitam pakai baju putih kagak pantas banget. Lu berani sama gua? Lu mau berantem sama gua? Siapa lagi kalau bukan? Gua kagak jadi. Ngapa lu takut sama gua? Gua bukannya takut. Apa? Gua geli. Buset deh. Emang gua belatung? Lu jawara apa gembel? Mana emang apaan sih? Ini baju berbolam. Buset, ini gua salah ngasih baju. Jadi gimana Bang? Kagak jadi gua sama lu. Bang, bang, lu malu-maluin gua aja. Emang apa? Dia malu-malu begini. Jadi gimana Bang? Ganti yang lain gua nggak mau lu, gua geli. Eh gembrot. Apa gua? Lu aja yang maju. Kan gua baru. Ya, lu mau baru kayak mau kagak, ajak lawan. Yang begini. Iya Bang. Buset, gua kupas. Kata gua kacang kulit main dikupas aja. Gua heran jagoan gua Gua pakai dikeplak-keplak baju. ini. Panjat lagi. Eh, Eh bang, lu mau ngapain kemari? lu kagak tahu? Kagak. Buset, gua mau dudukin demang anak gua. Pelaminan. Mulut lu. Apa yang salah sih? Salah lu. Lu ngomong apaan? Gua mau dudukin majikan gua duduk di bangku pelaminan. Mulut lu. Yang nonton ada anak kecil. Emang apa? Ngomong yang bener. Pelaminan bukan kelaminan, somplak. Jadi ganti. Dan sononya emang begitu. Jadi lu mau dudukin majikan lu di bangku pelaminan? Betul. Bangkunya gua patahin. Gua duduk di karpet. Ya karpetnya gua sobek. Gua duduk di ubin. Ubinya gua cor. Lu tukang bangunan. Sambilan bang, sampingan. Habis jopal itu sepi, gua nembok aja mau ngecor. Suwe amat. Jadi lu mau dudukin tuh majikan lu? Gua dudukin. Buset deh. Emang lu suruh siapa datang kemari? Lu kagak tahu Demang gua. Kagak. Buset, Demang gua udah terkenal di Lenteng Agung. Siapa namanya gua pengen tahu? Bang Rian yang punya kontrakan 3 ubin. Buset, 3 ubin. 3 pintu. Kata kolam ikan. Kamu lo. Lagi aja gua. Lu udah emang udah. Maju bang, terusin. Nah, jagoan lu tetap. Orang 3 pintu. 3 pintu masuk gua. Oh jadi lantaran majikan lu? Betul. Apa lu pakai babo kolok? Emang apa? Nih gua 13 jahitan. Bacokan. Usus buntu. Sambar gledek. Gantian gua dikeplak. Bang, sekarang begini aja, kalau emang lu mau dudukin majikan lu, ambil galai petik buni, ambil tampe buat tempatnya. Cakep. Kalau emang no Bang Rian mau jadiin poeka jadi bini, langkain dulu mayat gua. Lu tiduran aja gua Buset langkain. deh, lu kata gua polisi tidur. Ikan banak mati dendam ikan mas dimakan Pak Widodo. Terus, Lu ngajakin gua berantem. lah benar. Lu kagak lihat tampang gua kayak Aliando. Oncom. Aliando. Yang main Aliando dari mana lu? Ganteng-ganteng serigala. Gua serigala aja puas lu. Eh bang, Ya, eh bang, iya gua nyautin. Kamu bang. eh bang. Lupa. Buset, lupa. Lu ngintimin orang mandi mulu sih. Pantun. Pantun. Ajarin. Gua ajarin. Bisa. Bisa. Kayak Oma. Ya. Gua tes vokal dulu. Tes vokal. Vokal dulu. Oke. A. A. Kurang bagus, pakai nada. A. Gitu. Begitu? Iya. Ha, ha, ha. Biskuit apaan ya? Biskuat. Eh bang. Enak gak bang? Enak. Lu belum main aja udah kenyang. Udah ngapa jadi? Udah. Jember amat ini ya? Udah ingat pantun lu bang? Udah. Eh belum. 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 Gua ajarin. Ajarin, katanya mau ngajarin lu. Iya, gua ajarin. Awe awe. Awe awe. Ya. Anak nyamuk. Anak nyamuk. Muka aye. Muka ye. Kayak kunyuk. Buset. Pas. Lah jago nih sela-sela mulu. Motor. Ayam jago makan bekicot, bekicot ngumpet di kolong peti. Terus, Lu nggak usah banyak bacot. emang apa? Lu berantem mau gue mati. Nggak boleh. Weh! Wes. Lu mau berantem? Iya dong. Lawan gua. Iya dong. Maju lu. Buset. Enak aja gua belakangan. Dia kali yang turun. Biar lu duluan yang mati. Pasti yang di rumah ini. Yang begini. Ya. Ini mah recehan. Eh bang, ini sembarang recehan bukan sembarang recehan. Kenapa emang? Recehan bekas kembalian. Kembalian apaan? Lu yang kebanyakan ngoceh bang. Ntar lo buat kebagian. Kebagian apaan? Kebagian bukan gua bang. Buset, saya ambil tenan dagu gua. Long aja lu. Ayam. Buset. Salah apa gua? Gua diem di keplak. Di rumah lu gua habisin. Ya Allah, ini orang jurus kenyih amat ya. Emang begitu. Gak usah pakai dipisah. Siapa yang mau misahin? Eh, tabung. Hei. Gak jauh amat dinyasar, Bang. Siapa yang mau misahin? Lu keder. Sono-sono. Anak bola punya ilmu hilang. Bukan ilmu hilang, lu keder. Perasaan tadi tangannya nempel di gua. Tangannya nempel, lu nya aja yang miring-miring. Adepin lagi, Jeng, lu. Ayo, Bang. Jangan ayan. Oh, lu nyangkut. Jagoan seremian. Lagi kan gua ajarin jurus dapat kelemar bagai ya lu. Eh, maju, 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 maju. Wah, lu nantangin gua. Buset. Dia nantangin gua. Tunjukin, Bang. Nantangin gua. Nantangin gua. Lu ngapa nangis? Tadi gua linjuk. Eh, maaf. Soblok temen diri. Gua pikir dia nangis karena sedih, gua mau berantem. Toto gue isi kakinya. Jadi lu mau berantem? Eh, Bang. Ah, lu pakai ngatain gua. Gua mau pantun. Oh, pantun, jangan ngagetin begitu. Lu latah. Hah? Lu latah. Kagak. Eh, Bang. Udah. Gua pantun. Pantun jojoana. Iya dah, kalau begitu. Eh, Bang. Eh, Beli kentang di kuitang. Kentang ditaruh di dalam rantang. Lu jangan Jatuh telentang, masukin kurung batang, muka lo gua tutupin kutang. Buset. Panjang amat Lah panjang. gua lahir di kereta. Ngapa dah? Enggak ngapa-ngapa. Enggak jadi. Enggak jadi. Berantem jadi. Berantem aja. Oke kalau begitu. Gua lupa pantunnya. Pegangin gua, Lek. Sekarang. Hah? Sekarang apa ya? Sekarang. Ya udah sekarang lah. Ayam 5. Apa yang 5? Tebakan. Sebelum berantem kita tebakan Gua dulu. kirain lu ngajakin berantem. Tebak-tebakan. Tebakan dulu. Gua siap lagi. Ayam 5. Ayam 5. 2 di kanan. 2 di kanan. 2 di kiri. 2 di kiri. Yang satu di mana? Gua tahu di perut lu. Salah. Di mana? Lu di atas. Ngecas. Lu kalau mukul SMS dong. Gak punya pulsa, Bang. Lu gak punya pulsa? Enggak. Mau gua bagi pulsa? Bagi dong. Nih. Hei. Eh, Tales Bogor, gua suruh berantem bukan nyipok. Kenapa jadi kayak Saiful Jamil lu? Manis. Asin. Buset, pelindung. Dari subuh gua berangkat ke mandi. Nunggu di jembatan Cibinong capek-capean banyak banget. Berantem. Juragan gua masuk. Enak aja. Masih dihalang-halangin. Masih. Buset deh. Pegangin golok gua masih basah. Darah mulu nih. Habis gua cat, goblok Buset, banget. ya lebaran. Ayo lo. Jangan ngeden doang. Bah. Gila. Kan pencarian lu. Musnah semuanya. Sudah, dia kalah. Kabur pulang Masuk ya. pengantin. Masuk. Masuk, ayo, masuk. Enak aja masuk. Emang apa? Celana lu. Buset, emang kamu aja. Merah lagi. Malu, malu. Enggak, enggak. Maju. Kenapa emang? Malu. Punya malu juga lo. Nggak jadi nih. Udah, lu gak mau lagi lawan gua. Malu bang. Bang, jagoannya gede ketor air jatuh tuh. Ya terus bang. Aku kalah. Terus. Mendingan lu bawa pulang lu Bang Rian. Enak aja. Gua enak aja. Masih ada satu lagi bang. Masih ada. Jagoannya sakti bukan sembarang Gua sakti. pengen tahu di mana kesaktiannya. Abang mau tahu? Mau tahu. 3 hari 3 malam nggak kena nasi. Puasa. Nyanyi nggak punya beras. Buset. Minyak bang. Apaan sih ah? Diam aja bagi marah nih. Terus Yang kedua kesaktiannya bang. ada lagi. Maghrib makan nasi sama air putih, nasi putih air putih dia bang. Puasa mutih. Nggak punya lauk. Buset. Ada bang. Apa sih ah? Bang aja diam. Yang terakhir bang. Terakhir. Kalau dia lewat pasar, tukang sayur pada nunduk. Takut. Gembel. Udah dah, gua pengen lihat yang mana congorannya. Maju bang, kamu pulang, maju udah. Maju nih bang. Maju. Doain bang. Doain cepet. Lu yang mana? Gua. Bang apa? Gua dulu apa dulu ini? Yang nyerang gua dulu apa lu dulu? Gua dulu lah. Dulu. Eh bang, lu dengerin dulu pantun gua buat lu ya. Dengerin deh, Bang. Eh bang, jalan-jalan ke tengah muara. Pulangnya mampir lewat Pulau Kapuk. Ngapa langsung pulang? Gua pengen tahu yang ini congoran namanya Jawara. Iya. Kok muka lu kayak kaleng kerupuk? Salah lagi bang. Emang apaan bang? Baskom. Pas ini. Baskom. Lawan, Bang. Lawan bang. Habisin bang, udah. Udah capek tuh bang. Gua makan mentega dicampur bolu, bolunya hilang dimakan perkutut. Ngapa hilang? Sebenarnya gua nggak tega ngelawan lu. Terus Badan lu aja tinggal tulang sama kentut. lu udah ngatain gua kita berantem. Ayo, ayo. Siap nih bang ya. Hei, hul, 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 hul. Weh, lu kata mau terawih. Mantap, lah. Peci gua di sini. Peci lu kecil bang, ukuran 5K. Gak apa-apa. Balik. Bang, pakai golok dulu bang. Buset. Lu pakai golok lawan gua. Pada lawan lu. Buset tadi. Nah, lu yang aja. Ya, aku takut juga. Bayaran gua banyak kan? Aduh, banyak. Anak masih atuh lagi. Cepet ya bang ya. Oke lah kalau gitu. Cepet mati. Mampus. Gua kali cepet kelar kali. Ya bang, siap nih bang ya. Hei, ku, hei, hei. Gua tangkap golok lu. Eh, Udah, udah, bang, udah, bang. Udah, biji gua. Sono lu munduran. Curang lu main jangan. Udah. Lagi. Penasaran gua. Tadi bilang udah. Siap nih bang ya. Eh, Wet, sekde ini tangan enak banget di jadi penggal ya. kenapa emang? Penggal aja bang Mau ya. coba? Hilang tangan gua, Bang. Eh, Hilang bang. Tarik bang. Gua aja lagi bang ya. Ya, Bang. Eh, Gua angkat. eh, tuh. Lah, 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 lah. Eh, Kok begini? Kok begini, Bang? Curang lu. Wah. Bang, berat banget, baik. Kalau mainnya lemparan. Lo mati nyusahin lu. Nggak boleh bang. Kakak, ulang lagi. Ayo. Buat lempar-lempar. Weh, jatuh bang. Siap ya nggak? Oke. Hei, huh, huh, huh. Hei, weh. Bagus kaki lu agak mental. Ayam! Buset. Lu ngagetin gua lo. Emang kagetan? Curangan lu. Curang lu. Ada mainnya kagetan lu, curang lu. Apaan lu ya? Gua lagi action di center juga kan. Siap bang ya? Bang! Hei, Ah, Oh, ya Bang, beneran bang. Lecet bang. Udah bang. Eh bang, lu ada pesan-pesan terakhir ya bang? Apaan bang? Bang, Iya, dengerin. iya. Minum aqua di kumur-kumur. Minum aqua di kumur-kumur. Aqua disimpan dalam buntelan. Aqua disimpan dalam buntelan. Bang, kalau gua nggak ada umur, Lu nggak ada umur? bayarin kontrakan gua 3 bulan. Bukan bang. Buset. Gua aja kontrak 4 bulan belum bayar. Bini gua ngomel-ngomel kontrakan mau bayar. Gimana bang? Apa yang mau rombongan udah boleh masuk nih? Ntar dulu bang. Apaan lagi? Sembarangan aja lu, syarat pertama emang udah penuhin. Terus bang? Eh bang, tukang sate dagangnya malam jalannya muter laut Kranji. Apa jauh banget bang? Gua minta lu jangan coba pada bisa berantem, gua pengen denger lu Bang Rian ngaji. Bang Rian lu suruh ngaji? Iya. Bang Rian suruh ngaji gimana nih? Ah, males ah. Males bang. Mending masjid. Bang gua masjid. Gimana Kalau bang? abang mau masuk syaratnya kudu ngaji, kalau kagak gue yang ngaji gue kawin. Jangan, ngejual bini gua. Ya udah, baca Fatihah Bang Rian. Itu bang pakai mic bang. Baca Fatihah. Yasin nggak apa-apa. Oh, lamaan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mantap. Mantep bang. Gua kagak denger. Gua mantep aja. Buset deh. Orang udah mantep-mantep ya Mungkin Romi. malu kali ya. Suaranya enak Gua. banget tuh bang. Cakep lah Bang Rian. Udah jangan ngomongin mulu. Udah punya mic. Bang, soal ngaji lakonin. Apa yang rombongan udah boleh masuk? Ah, punya satu pantun buat Bang Rian. Apaan lagi bang? Buah mangga bukan sembarang mangga, buahnya satu tolong petikin. Terus bang. Ayah bangga bukan sembarang bangga, orang sini lagi nunggu-nungguin. Ahlan wa sahlan. Ahlan bang. Tolong. Insani.